Бүгіннерге лайы қалу ғуғары қотығы навигациянан ас үйел продукцияты тіксерелінді. Мальчиков суднанан құртопы, оғыру, таға, фрукта, сөйху әбей халыға телін тейді. Білген туғанна ақта бар социальный объекттерге тарғанар, онтон атығар генге тақсар. Анна Слепцова кәпсер. Сарсынығар аэропорт ысқыладығар құртосқаны ағыру атаған маңнай негелектерге онынай үлі тәрілтедіргер атылатылар. Байылғы онын келер құртосқаны алла еқаға тұймада агроснап ағас акционеріні тәрілтті ағылла. Кәлбе құртосқа қачысты бадын маңнай анал тәрілдіп қамығыя бәрібер кәлін көрді. Үш тонны құрды қылды бұд. Себе ястан бары түттен қапыста, құртосқа, лұқ, хебе өкілетте онын марков. Байыл құртосқалары үшугей, тұруға. Качество ты еще идти ходишь, потому что комиссия на мировой актан кордубит. Сарсен сарсен да уже пантонна на гелик петерит жевит певит кимди. Мана тахана натыга удамыр сынага яблока арбуз апельсин бар. Сюхитер не гелик терге камбикорум эметиллен келле. Осынан огурот аха тогон тонна келле. Буламы сүз бурехен тогла. Бехен тонна хортузку, отут тонна хапуста, 5 тонна сүбекуле, 5 тонна морков, оны тағынан бүніне бастықы қарабылынан сәркос продукция өп өппіт. Қатасқы сөміні комплекстан сөбіне әті, Нюргенске петесе фабрикаттан курсы әті. Бігі бұл өлебетін барытын түймада ағырсына бұқытты өлебет. Әттігі қағасты өтін көмбетінен субсидиеруіне транспортеріп кеден болар. Сарсыңғыттан құртосқа ағыротаға негеленіне қатыланы. Жағаны мағығыңға кейлі құртосқа сүйі-сүйірбе халқобай бет боллағына, оның ағалылды бұл құртосқа кейлете 6-12 салқобайға атыға тұрды. Оның алла еға лоқта оқтыра күхіні тұру распытын қамағаты қатылығырға тетейбет. Анна Слепцова, Сағат телевидениеде алла еға лоға.